สวัสดีปีใหม่ Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ca k'oˆ ve law k'o hk'e leh, 2022 hk'awꞈ kaꞈ mvuhˇ po k'ai g'a tuˬ ve maˇ dawˇ tawˆ le. A naˍ peh ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ maˇ ve, maˇ ponˬ la hehˉ ngaˬ lehˬ k'oˆ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ naˍ laˇ k'o, ngaˬ chi suhˍ la hehˉ teˇ k'oˆ ve leh maˇ suhˍ ve chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ teꞈ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ponˬ g'a tuˬ ve ngaˬ hui te maˇ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve liꞈ hkawˇ oˇ ve chi awˬ hk'aw leh, 2023 hk'awꞈ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ piˇ le. 2023 hk'awꞈ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ nyi le le g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ leh henˇ tuˬ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. A nyi hk'awꞈ January ha pa maˇ k'oˆ le. A nyi htaˇ ve a k'oˆ a, a nyi htaˇ nawˬ k'ai leh oˇ iˉ kaˆ lawˬ yaꞈ e chehˇ ve htaꞈ, nawˬ hkui sheh naˆ keu aˉ ve, nawˬ hkui sheh htaꞈ dawꞈ aˉ ve iˉ kaˆ oˇ ve chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi nawˬ k'awꞈ k'ai leh oˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ naˆ keu law k'o, iˉ kaˆ oˇ ve nawˬ maˇ k'awꞈ g'a naˆ keu-oˬ. Awˬ suhˉ htaꞈ nawˬ g'a naˆ keu ve, nawˬ naˆ keu aˉ ve iˉ kaˆ oˇ ve chi, a nyi htaˇ ngaˬ maˇ g'a gaˆ tsuhˇ law. Ngaˬ maˇ g'a gaˆ tsuhˇ law iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ pa taw leh, chi pa taw leh iˉ kaˆ oˇ ve oˇ teˇ hk'aˇ ve iˉ kaˆ oˇ ve teˇ pawˆ ca k'awꞈ gaˆ tsuhˇ k'oˆ ve chi, iˉ kaˆ oˇ ve nawˬ maˇ k'awꞈ gaˆ tsuhˇ tcuh laˇ-oˬ. Iˉ kaˆ oˇ ve jaꞈ e-oˬ mawˇ awˬ hk'aˬ feu k'ai na maˇ shiˍ le. Awˬ yanˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a shuˍ e yoˬ. Ponˬ k'ai peuˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ca k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh maˇ meh-oˬ le. Maˇ hpanˍ k'ai gaˇ, maˇ ponˬ k'ai gaˇ kaꞈ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi awˬ hk'aw leh teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi k'ai ve, k'ai chehˇ ve le. Hpu shi chi awˬ hk'aw leh nawˬ aˉ nyi htaˇ teˇ hinˉ cawˬ leh nawˬ g'a yehˇ law k'o, yaꞈ nyi maˇ heˆ k'o shawˉ maˇ heˆ k'o awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ nyi awˬ hk'aw nawˬ k'awꞈ ca leh awˬ hk'aw leh teˇ hinˉ, aˉ nyi htaˇ nawˬ cawˬ aˉ ve hk'e le nawˬ k'awꞈ ca teh g'a ve. Aˉ nyi htaˇ nawˬ vaꞈ shaꞈ ca ve oˇ ve chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi maˇ g'a caˇ kaꞈ shawˉ, shawˉ maˇ g'a caˇ kaꞈ hpaꞈ nyi nawˬ vaꞈ shaꞈ oˇ hk'e le ve teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ naˍ riꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, aˉ nyi htaˇ ponˬ aˉ ve ve chi nawˬ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ k'awꞈ ca yuˬ leh vuiˬ hk'awꞈ kaꞈ maˇ g'a-oˬ mehˍ awˬ yanˇ oˇ ve le. Chi pa taw leh 2022 hk'awꞈ ponˬ laˬ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw te gaˇ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le, G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw dawˇ law ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tanˇ tcuh gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'oˆ tcuh gaˇ ve, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ g'a te aˉ sheˍ law k'o, sheˆ la jaˇ le awˬ yanˇ oˇ ve nawˬ k'awꞈ g'aꞈ maˇ meh-oˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve pa taw, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te leh, 2023 hk'awꞈ awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve ponˬ laˬ ve 2022 hk'awꞈ, ngaˬ hui te gaˇ ve, ngaˬ hui te cawˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui te piˇ cawˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui chiˇ mvuh cawˇ ve, ngaˬ hui maˇ g'a te ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve htaꞈ sheˆ la jaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'awꞈ k'oˆ tuˬ, yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi awˬ hk'aw ngaˬ hui taˍ chehˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ hk'e le ngaˬ hui maˇ k'awꞈ k'ai tuˬ, leh laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ dawˇ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, cawˇ caˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ hkui teˇ hkui hkui hteˆ ponˬ leh te yaꞈ, k'oˆ yaꞈ, yaw yaꞈ, dawˇ yaꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ laˇ peuˬ ve htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ Pa G'uiˬsha. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui jawˬ leh, ngaˬ hui shiˍ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve nawˬ htaꞈ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ tuˬ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'e, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, nawˬ kaˇ tcuh gaˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ tuˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma hpaw leh law taˍ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh peˬ pa ve awˬ ceuˬ cawˬ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi ve law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ chi awˬ hk'e leh Caˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ daw hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o Caˍ Pawˇluꞈ chi liꞈ chi ve htaꞈ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e kuiˬ lo chehˇ leh bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, htawnˍ hk'aw chehˇ leh bvuhꞈ ve liꞈ hpehꞈ ve le. Htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e leh htawnˍ awˬ baˬ chehˇ ve chaw awˬ g'aˇ piˇ leh maˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ca te maˇ g'a taˍ le. Nawˬ hui ma awˬ pon law k'o k'oˆ gaˇ ve naˉ, nawˬ hui ma awˬ pon law k'o htawnˍ hk'aw chehˇ ve k'oˆ law k'o hk'aˬ hk'e te leh g'a tawˆ e tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ leh teˇ nyi teˇ nyi oˇ hk'e tiˉ dawˇ nyi leh awˬ hk'e leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh teh baˬ tuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh chi hk'e maˇ heˆ. Htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ kaꞈ, Liꞈ hpu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi bvuhꞈ leh Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o hk'e leh, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ehˉ 10 htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve k'o, ต้องการที่จะรู้จักพระองค์ le. Htaiˇ hkawˇ k'o chi hk'e k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve k'o, Pawˇluꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw le chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Leh Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ daꞈ leh Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ gaˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le. G'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ gaˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le kanˇ paˆ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve yawˇ hpfuhˇ gaˇ ve, yawˇ cawˬ gaˇ ve, yawˇ mawˬ gaˇ ve, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve k'o, leuˉ leh hpehꞈ g'a ve law hk'e k'o kaꞈ, suhˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve kaꞈ Pawˇluꞈ chi yawˇ hpehꞈ a nyi gaˇ jaˇ tehꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ chehˇ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Peuˬ leh ka naˉ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ g'a peuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve, g'uˇ suhˍ k'ai leh awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ leuˉ baˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o, 23 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ htaˇ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ Pawˇluꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 23 hk'awꞈ ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ hk'e te teꞈ cawˇ le. Pawˇluꞈ yawˇ dawˇ law ve awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ gaˇ ve, shiˍ ve ceh maˇ lawꞈ le, shiˍ daꞈ gaˇ ve, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw kuiˬ kaꞈ chi beuꞈ chi tawˇ hkawˇ chi kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ te yaw leh, yaw leh hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nyi, maˇ heˆ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi a law k'o hk'e leh neˇ haˉ k'awꞈ yaw ve kaꞈ neˇ maˇ k'awꞈ g'uiˬ yawˬ jaˇ ve k'oˆ ve le. Kaˇlaˇ liꞈ shiˍ laˇ k'oˆ ve chaw Kaˇlaˇ liꞈ chi shiˍ ve k'o a shu g'a le laˇ. Nawˬ maˇ Laˇ hoꞈ liꞈ a shuˍ law le. Bvuhꞈ ve Kaˇlaˇ liꞈ k'oˆ ve chi a shu kaꞈ shiˍ ve, co bvuhꞈ la k'o, co ve Kaˇlaˇ liꞈ law k'oˆ ve shiˍ k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ shiˍ daꞈ laˇ k'oˆ ve k'o maˇ shiˍ daꞈ. Shiˍ daꞈ ve k'oˆ ve htaˇ gaˬ laˇ k'o tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a ve co ve aꞈ. Oˇ hk'e ve le. Tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a ve, shiˍ ve ceh mehˆ shiˍ daꞈ ve. Hk'e k'o laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ chi maw maw ve awˬ hk'aw ngaˬ hui ve nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ daꞈ gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Chi pa taw Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui hk'aˬ g'a mawˬ teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na dawˇ law haˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Chi pa taw 23 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ ve loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Teˇ nyi pon teˇ nyi hk'e te chehˇ k'ai le g'aˇ ga k'ai ve, chi hk'e hpehꞈ k'ai, chi hk'e te k'ai, hk'aˬ hk'e mawˬ la k'o chi hk'e te k'ai leh awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ aˉ nyi htaˇ hk'e le ve, awˬ nyi awˬ haˉ peuˬ laˇ k'o, teˇ hk'awꞈ peuˬ k'ai meh, dawˇ maˇ tawˆ ve, yaꞈ hk'aˇ peuˬ ve law k'oˆ ve, oˇ hk'e le ve ceh ve ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ leh, hk'awꞈ peuˬ laˇ, awˬ nyi awˬ haˉ peuˬ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw, hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ taˆ e laˇ ve teˇ htaˇ, a nyi hk'awꞈ htaˇ January ha pa awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ law ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi December ha pa awˬ leh meuˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo peuˬ aˉ leh, awˬ suhˉ January k'awꞈ taˆ e te laˇ htaˇ, nawˬ dawˇ law aˉ ve oˇ ve aꞈ meh nawˬ hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ-oˬ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ cawˬ tcuh gaˇ ve. 23 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ceh maˇ te hpehꞈ, maˇ te hpehˇ baˬ leh, bon yehˬ awˬ laˬ ve k'oˆ law k'o bon yehˬ ceh laˬ ve le. Shu tuꞈ liꞈ hkawˇ k'a k'oˆ k'o tuꞈ leh liꞈ hkawˇ k'a ve, bon lawˬ a k'oˆ k'o mehˆ cuˉ a ve le. Chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ law k'o oˇ hk'e ceh te a ve, oˇ hk'e te a leh awˬ hk'e leh hpu taˇ kuiˬ a k'o a yaꞈ nyi awˬ hk'e leh bon lawˬ a leh k'oꞈ e ve k'o, chi hk'e ceh ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ 23 hk'awꞈ k'o hk'aˬ hk'e ve dawˇ law kuiˬ cawˬ tcuh gaˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ tcuh gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh dawˇ law kuiˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ daꞈ gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ shaꞈ neˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve, Maˍriˆ geh paw la ve, paw la leh ngaˬ hui venˇbaˆ paw la hk'a hk'oˆ lo hkanˍ suh ve ne k'oˆ leh, chi hk'e ceh shiˍ peuˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ taˇ hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve mawꞈ k'aw ma ngaˇ laˇ sheˍ ceh kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le le chi hk'e le hk'a gaˬ gaˬ hpehꞈ gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. 23 hk'awꞈ awˬ hk'aw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, laiˉ pawˆ ngaˬ k'oˆ chehˇ-aw le. Ngaˬ hui chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o, dawˇ cawˇ daꞈ leh hk'awˇ faˍ daꞈ leh laꞈ shawˍ ca vuiˬ piˇ daꞈ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ vuiˬ piˇ cawˇ k'oˆ ve le. Nawˬ piˇ htaˇ k'ai leh, awˬ bon jaˇ meh laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve k'oˆ ve k'ehˉ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ mawˬ kuiˬ, nawˬ maˇ mawˬ kuiˬ awˬ bawˬ paˇ gaˬ laˇ k'o, yawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, chi hk'e le ve g'a chaw ca vuiˬ laˇ ve k'o, chi hk'e le ve ngaˬ nehˉ pehˍ caꞈ le. Nawˬ hk'e leh dawˇ cawˇ ve, nawˬ hk'e leh haꞈ jaˇ ve te leh dawˇ cawˇ jaˇ ve te leh vuiˬ piˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e dawˇ cawˇ ve nawˬ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh nawˬ vuiˬ piˇ-a ve awˬ ceuˬ chi yawˇ awˬ pon law k'o, yawˇ awˬ pon law k'o hk'e awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. A ma pa taw leh le, nawˬ yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ daꞈ sheˍ ve pa taw, yawˇ htaꞈ shiˍ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ daꞈ maˇ meuˆ daꞈ sheˍ ve pa taw, yawˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ g'a sheˍ ve, nawˬ maˇ shiˍ cehˬ sheˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ te piˇ maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, heuˆ daꞈ leh laiˉ chi hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o le, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ-e mehˆ le. Heuˆ daꞈ leh awˬ chi hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Tawˇ maˇ yaw kaꞈ, te laˇ ve taˇ heꞈ ceh kaꞈ le. Neˇ maˇ ve yehˬ shehˍ ma, neˇ maˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve chaw, nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve, nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve, hk'aˬ hk'e dawˇ law ve k'oˆ ve chaw, tawˇ maˇ yaw sheˍ kaꞈ, te laˇ ve taˇ heꞈ ceh kaꞈ le. Teˇ chi hk'awꞈ teˇ geh chehˇ laˬ k'o, ngaˇ hk'awꞈ hkawꞈ hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ teˇ geh chehˇ laˬ k'o, shiˍ ve k'o, a ma pa taw leh le, nawˬ chehˇ leh meuˆ daꞈ jaˇ ve pa taw leh le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e nuˬ hk'aˇ teˇ geh tiˉ chehˇ laˬ ve pa taw leh, maˇ yaw laˇ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ te laˇ ve taˇ heꞈ ceh kaꞈ nawˬ ngaˬ maˇ nyi shiˍ ve k'o, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, 23 hk'awꞈ awˬ hk'aw Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve k'oˆ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ leh, ngaˬ te-a te ve, ngaˬ k'ai te ve, ngaˬ nyi-a te ve, ngaˬ k'oˆ-a te ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ maˇ k'oˆ sheˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ maˇ dawˇ cawˇ law. Ngaˬ maˇ k'oˆ sheˍ kaꞈ, chi ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ law k'oˆ leh, a shu yawˇ ve mawꞈ k'aw htaꞈ cuˇ tsuhˇ, a shu yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ cuˇ tsuhˇ, a shu yawˇ ve naˍ paw htaꞈ cuˇ tsuhˇ leh awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ maˇ na maˇ k'oˆ maˇ nyi tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, te g'a tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh 23 hk'awꞈ awˬ hk'aw Pawˇluꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ cawˬ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ gaˇ ve nyi ma dawˇ law kuiˬ cawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Pawˇluꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ ve laˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, a k'oˆ haˍ ve k'o, Pawˇluꞈ chi Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ ve maˇ heˆ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve le. G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha tcuh piˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha yehˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw, chaw maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hpaˇ ceˬ ceh bon lawˬ keu laˇ kaꞈ, a naˍ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ g'a ve le. Neˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ tawˆ g'a ve, hpaˇ ceˬ oˇ ve ceh yuˬ teh laˇ kaꞈ, chi hk'e ceh ceh Pawˇluꞈ g'a hpehꞈ-oˬ ve yoˬ. Chi hk'e ceh ceh Pawˇluꞈ awˬ hk'aw hpehꞈ la-oˬ ve yoˬ. Chi hk'e ceh ceh Pawˇluꞈ awˬ hk'aw cawˬ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ ngaˬ meh Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ daꞈ gaˇ jaˇ sheˍ k'oˆ tuˬ loˍ-a heˆ laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'e law k'o lehˬ a loˍ le. Chi hk'e ceh ceh hpehꞈ-oˬ ve yoˬ. Shiˍ daꞈ tuˬ a loˍ. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ hk'e leh ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ gaˇ jaˇ sheˍ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e mawˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi liꞈ hpu ciˇ ca na g'a k'o le, bon ciˇ ca lawˬ puiˉ-a k'o le, G'uiˬsha ve kanˉ ciˇ ca te-a k'o, po htawˇ nyi ma pui tuˉ-e le cheuˬ ve te-a ve. Ngaˬ hk'e le lehˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn k'oˆ G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ ngaˬ hk'e le lehˬ chi maˇ ca te-o mehˍ k'oˆ leh k'o, chi hk'e ceh te toˇ-a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi hk'e le ve awˬ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ g'a. Chi hk'e le ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui shiˍ ve awˬ ceuˬ chi ve chi G'uiˬsha awˬ hk'aw k'o i jaˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve law vaˬ tehꞈ Pawˇluꞈ hk'e le ngaˬ hui dawˇ leh, leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ hiˉ shiˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e ceh na g'a-oˬ le. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e ceh shiˍ daꞈ-oˬ le. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e ceh meuˆ daꞈ-oˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e ceh meuˆ daꞈ-oˬ le. G'uiˬsha maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ yanˇ piˇ ve k'o hk'e leh i jaˇ mehˍ le. Ngaˬ huiˉ ma to, ngaˬ huiˉ ma heuˆ gaˇ ve, ngaˬ huiˉ ma hk'a, ngaˬ huiˉ ma ve awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ lo dawˇ law ve k'oˆ ve k'o, po htoˇ awˬ yanˇ caweh piˇ mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'o ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ jaˇ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, 23 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ la gaˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Pawˇluꞈ yawˇ dawˇ law kuiˬ chi hk'e cawˬ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ dawˇ law kuiˬ chi hk'e cawˬ ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ g'a-oˬ ngaˬ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve mehˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ g'a sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ k'ai chehˇ ve tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ peuˬ ve hk'e le, Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh piˇ ve kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ piˇ ve, yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca k'oˆ law k'o kaꞈ, anˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ g'aˇ hteꞈ g'a mawˬ chehˇ ve kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hpehꞈ-oˬ law, ngaˬ g'a-oˬ law maˇ k'oˆ le. leuˉ leh k'awꞈ g'a gaˇ ve, leuˉ leh k'awꞈ shiˍ gaˇ ve, leuˉ leh k'awꞈ hpehꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. K'ai g'a tuˬ, hpehꞈ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ maˇ g'a sheˍ tehꞈ k'oˆ ve, Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 23 hk'awꞈ hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve taˇ heꞈ cawˬ tcuh gaˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ aˉ poꞈ ceh tcuhˆ g'a kaꞈ, ngaˬ yuˬ tiˍ g'a mehˍ, ngaˬ g'a mehˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ tawˇ chi hk'e te yaw chehˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ hkui sheh aꞈ ceh ca va g'a kaꞈ, ngaˬ g'a mehˍ k'oˆ leh awˬ to hk'a peu-eˬ nawˬ g'a peuˬ ve hk'e te ve le. Chi hkui sheh feu baˬ hpeˆ dawˇ laˇ k'o hk'e leh tawˆ e g'a ve, aˉ poꞈ aꞈ tcuhˆ aˉ poꞈ tzuhꞈ baˬ laˇ k'o tawˆ e g'a ve, mehˆ k'awꞈ g'awˬ sho laˇ k'o hk'e leh hpehˇ baˬ e g'a ve hk'e kaꞈ nawˬ g'a ve hk'a peu-eˬ nawˬ g'a peuˬ ve hk'e le te leh, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai lo le ngaˬ g'a ve, nawˬ g'a ve oˇ hk'e dawˇ laˇ law k'o aˉ poꞈ aꞈ ceh tcuhˆ tiˍ leh nawˬ nyi hk'aˇ suh ve k'o, nawˬ g'a ve oˇ hk'e dawˇ laˇ k'o hkui vaˆ ceh yuˬ tiˍ leh nawˬ nyi hk'aˇ suh ve. Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve chi hk'e maˇ heˆ. Hkui sheh yuˬ g'a kaꞈ cawˬ cehˬ nyi a k'uˉ tiˍ gaˇ ve, cawˬ cehˬ nyi a yuˬ tiˍ g'a awˬ to hk'a peu-eˬ behˇ tiˍ leh yuˬ tiˍ gaˇ ve Pawˇluꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw chi hk'e le ve cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, lawˇ hpaˇ uiˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Venˇbaˆ k'oˆ ve le. Lawˇ hpaˇ uiˍ ve k'oˆ ve chi venˇbaˆ k'oˆ ve, shu ve kaˇ kaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, shu ve yehˬ kaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, shu ve miˬguiˬ kaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, shu ve mawˇ jeˬ kaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui cawˬ ve chi hk'e ceh tiˉ kaꞈ maˇ lawꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui mawˇ teˇ te gaˇ ve lawˇ hpaˇ chi venˇbaˆ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw Yeˍsuˆ a g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, G'uiˬsha a g'aˇ hteꞈ shiˍ cehˬ gaˇ ve, G'uiˬsha a g'aˇ hteꞈ yuˬ tiˍ g'a gaˇ ve, G'uiˬsha a g'aˇ hteꞈ k'uˉ tiˍ g'a gaˇ ve lawˇ hpaˇ oˇ ve chi venˇbaˆ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve lawˇ hpaˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ pa baˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw heuˆ gaˇ ve lawˇ hpaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw loˍ ve hpehꞈ gaˇ ve lawˇ hpaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ ve Pawˇluꞈ hk'e le loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Pawˇluꞈ chi hk'e cawˬ ve pa taw, lawˇ hpaˇ chi hk'e cawˬ ve pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve k'o, ngaˬ hui ti mi maˇ te paˍ law k'o hk'e le, na maˇ g'a ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o ma le ti mi te paˍ. Ti mi te ve chi awˬ hk'e le, g'awˬ te leh awˬ hk'e caˬ shiˍ g'uiˬ hawˇ laˇ k'o, na nyi piˇ-a hk'aˬ hk'e le, ceh hk'awꞈ chehˇ caˬ shiˍ hpfuhˇ maˇ daꞈ leh maˇ g'a, maˇ hpehꞈ law maˇ hpehꞈ law maˇ mehꞈ maˇ g'a caˇ k'oˆ ve k'o le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te yaˇ gaˬ laˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ htehˇ chehˇ k'o, a na maˇ g'a k'oˆ a htoꞈ ma te leh k'o, hk'e maˇ g'a lehꞈ leh maˇ g'a caˇ law k'o maˇ te cawˇ ve laˇ. Hk'e k'awꞈ yaˇ gaˬ laˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ htehˇ chehˇ ve k'o le, maˇ g'a caˇ law k'oˆ ve ceh hk'awꞈ chi awˬ hk'e le, oˇ sho ve g'aˇ hpu ceh tiˉ laˬ ve k'o cawˇ maˇ cawˇ law k'o hk'e le, awˬ yawˇ vuiˬ a ve naˆ tsuhˇ keu a ve miˬ hkuiˇ keu a ve ceh tiˉ g'a ve, ngaˬ awˬ to te ve g'aˇ hpu maˇ cawˬ law kaꞈ k'oˆ ve k'o teˇ hpaˍ le nawˬ ca na nyi ti mi te caˇ paˍ chi hk'e k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi nyi awˬ yaˇ gaˬ laˇ k'o k'awꞈ htehˇ chehˇ k'o k'awꞈ hpawˇ chehˇ k'o, a ma pa taw leh le, hk'e maˇ g'a caˇ ve a ma k'awꞈ te k'oˆ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e le, hk'a dehꞈ dehꞈ hteˇ ve awˬ hk'aˇ k'oˆ law k'o hk'e le, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve k'o, maˇ g'a caˇ ve shaˍ kaꞈ k'awꞈ te ve a. Maˇ heˆ laˇ. Le, yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ a. Le, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Ti mi te paˍ ve nyi ma hk'aw dawˇ law ve, a nyi hk'awꞈ chi hk'e ceh tiˉ g'a leh ngaˬ ve g'aˇ hpu kaꞈ maˇ laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ k'awꞈ te g'a k'o hk'e leh, a nyi hk'awꞈ kehˉ kaꞈ leuˇ leh k'awꞈ g'a, caˬ shiˍ hpuˇ daꞈ la heˆ, a nyi hk'awꞈ kehˉ caˬ shiˍ k'awꞈ g'a maˇ la heˆ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ ve pa taw leh, a nyi hk'awꞈ maˇ g'a caˇ kaꞈ dawˇ law leh ceh hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve k'o, chi teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve. Yawˇ nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui shiˍ daꞈ ve chi awˬ hk'e leh chi hk'e ceh pehˇ-oˬ, chi hk'e ceh k'o peuˬ, G'uiˬsha chi awˬ bon lawˬ kaꞈ maˇ ga laˇ law, chi hk'e oˇ hk'e k'o maˇ te laˇ law, chi pa taw leh yaꞈ piˇ-oˬ, chi hk'e le maˇ hpehꞈ gaˇ teˇ pawˆ k'o maˇ te k'oˆ leh G'uiˬsha hpehˇ baˬ ve maˇ heˆ. Bon yehˬ hk'aw k'ai ve chaw maˇ hpehꞈ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw k'ai ve chaw maˇ hpehꞈ-oˬ, shu ngaˬ hui a chi hk'e k'oˆ ve law, shu ngaˬ hui a chi hk'e venˇbaˆ taˍ laˇ ve law, shu ngaˬ hui a chi hk'e te nyi ve law tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui nyi ma luˬ leh maˇ te-o maˇ k'ai-o k'oˆ tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ k'oˆ ve a. Ngaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw k'ai ve, ngaˬ G'uiˬsha ca ve, ngaˬ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ shu ngaˬ chi hk'e te nyi laˇ law. Chi pa taw leh ngaˬ leuˉ leh G'uiˬsha hk'aw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ loꞈ-e leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve shu ngaˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ nyi mawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve shu nyi mawˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hpehꞈ gaˇ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma awˬ hk'aw cawˇ caˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ la tuˬ ve chi, Pawˇluꞈ hk'e le ve a shaꞈ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ti mi te leh maˇ g'a caˇ k'oˆ kaꞈ k'awꞈ te chehˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu ngaˬ hui k'oˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui hpaˍ maˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, dehˬ leh hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ e maˇ heˆ. Cawˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai leh, awˬ leh meuˇ k'awꞈ k'ai leh, oˇ htaˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ nyi leh k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ oˇ htaˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi maˇ heˆ law vaˬ, ngaˬ dawˇ yaꞈ ve law vaˬ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ geh awˬ k'awꞈ k'oˆ la htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ laˬ leh G'uiˬsha hk'aw g'aˇ hteꞈ hiˉ shiˍ la tuˬ ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ponˬ laˬ ve 2022 hk'awꞈ awˬ hk'aw, a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Maˇ awˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ ve le. Oˇ, maˇ g'a k'oˆ mehˍ le, maˇ g'a dawꞈ mehˍ le, maˇ g'a kaˇ mehˍ le. Kaˇ k'o hk'e leh awˬ pu htoˇ, hk'aˬ Hk'a caweh k'ai ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'oˆ chehˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o, peuꞈ meunˍ shaˉ chu nyi k'oˆ teˇ ceuˬ cawˬ ma le. Peuꞈ meunˍ shaˉ chu nyi k'oˆ teˇ ceuˬ cawˬ ma. Peuꞈ meunˍ lonˉ le awˬ chu kaꞈ nyiˇ pfuhˍ ve, oˇ ve chi ca dawꞈ ca htawˇ leh awˬ chu g'a htaꞈ laˇ k'o, behˬ la kuiˇ la ve le awˬ tawꞈ ma cawˬ ve hpiˆ cawˬ ve k'o, dawꞈ maˇ hpehꞈ ve peuꞈ meunˍ oˇ hk'e le ve aꞈ mawˬ laˇ k'o, suhˆ taˍ ca leh dawˆ pehˍ hkuiˉ nuˆ tcuhˉ leh naˆ pehˍ nehˬ maˇ ve awˬ shaˍ maˇ dawꞈ tuˬ nehˬ maˇ cawˇ caˇ leh te ve k'o, awˬ lawn k'o dawꞈ maˇ hpehꞈ peuꞈ meunˍ oˇ ve aꞈ. Peuꞈ meunˍ oˇ ve aꞈ dawꞈ a k'o lehˬ, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ nawˬ g'a na e ve yoˬ. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui nyi teˇ taˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ peuꞈ meunˍ shaˉ chu nyi pehꞈ jaˇ k'o, dawꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ le htawˇ maˇ hpehꞈ. Puiˉ hpehˇ k'oˆ lehˬ k'awꞈ la ve awˬ chuˉ pfuhˍ. Aˉ nyi, aˉ miˬ haˉ hk'awꞈ suhˉ shawˍ chehˇ htaˇ, mui htuiˉ hk'awꞈ juˆ keu juˆ keu te nyi leh tiˉ tawꞈ hk'aw teˇ maˬ mawˬ ve k'o, po htoˇ kaˇ laˇ hpui lonˉ a, faˆ pfuhˍ chu tcuhˍ a ve k'o, naˍ k'a pui a kaꞈ pui, naˍ paw a kaꞈ paˇ kaˆ kaꞈ mawꞈ k'aw k'awꞈ ngaˇ laˇ kaꞈ co mawꞈ k'aw hk'aw kaꞈ ciˍ leh dawˇ ve ciˍ maˇ heˆ faˆ pfuhˍ chu tiˉ tiˉ te leh, po htoˇ hpui ve le. Maˇ g'awˬ baˬ piˇ k'o lehˬ suh ve yoˬ. Awˬ chu htaꞈ jaˇ ve le yawˇ faˆ pfuhˍ a cheꞈ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh faˆ pfuhˍ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ pehꞈ jaˇ ve k'o, dawꞈ maˇ hpehꞈ htawˇ a k'o htawꞈ htaꞈ laˇ ve le. Awˬ chuˉ cawˬ ve chi haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Pawˇluꞈ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la gaˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, a nyi hk'awꞈ chi hk'e ve awˬ lawn ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui shiˍ pa taw ceh hk'awꞈ chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, nyi ma g'aˇ hteꞈ cawˬ leh, le, nyi ma g'aˇ hteꞈ cawˬ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ te ve awˬ maˇ shiˍ g'a shu k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ leh hpehˇ tehꞈ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ shiˍ la tuˬ ve ngaˬ hui coˇ caˇ leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh lawꞈ lawꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, chi hk'e le ve awˬ dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ leh g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh Pawˇluꞈ yawˇ dawˇ law ve chi biˇ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, g'uˇ suhˍ coˇ caˇ leh k'ai ve ceh maˇ heˆ. Ponˬ laˬ haˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ leuˇ baˬ ve k'oˆ ve, nawˬ na ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, 10 awˬ hk'aw lo ca nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve hk'e le ngaˬ shawˍ baˬ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'e leh ngaˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve hk'e le ngaˬ shawˍ baˬ ve k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ tehꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve nyi nyi teˇ htaˇ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve hk'e le ngaˬ shawˍ baˬ ve k'o, Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o, Pawˇluꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui ca nyi law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui bon hkawˇ na chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui kaˇ tuˬ yoˬ le. Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw shu g'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, chi cawˬ ve cheuˬ ve le. Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw, Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ law hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, awˬliˇtawˇhkawˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ yawˇ shiˍ ve le. Awˬliˇtawˇhkawˇ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ leh vawˆ tiˍ ve chaw. Hk'e law k'o awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ca k'oˆ law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ chi hk'e le ve chaw hpehꞈ leh awˬ paw hkuˇ teˇ hpaˍ geh a hkaw-anˬ lawˬ leh hk'aˬ hk'e te ve le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ fawˉ mehˍ ve. Hk'e k'o Pawˇluꞈ cheuˬ ve awˬ ceuˬ, Pawˇluꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, Pawˇluꞈ chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ ca k'oˆ law k'o hk'e leh, a shu kaꞈ hpehꞈ gaˇ lawˬ lawˬ ve le, a yaˇ cawˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve, oˇ ve cheuˬ ve chi a shu kaꞈ te gaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve hk'e le ngaˬ shawˍ baˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ shiˍ daꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ maˇ la tuˬ ngaˬ g'uˇ suhˍ coˇ caˇ k'ai coˇ caˇ k'ai chehˇ ve chi pa taw awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ baˬ ve k'o chi. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, leuˉ leh kaꞈ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ le. Shaˍteˍhpanˍ k'oˆ ve, awˬ laꞈ g'awˇ leuˆ leh mawˇ pehˍ paˍ te tcuh ve Shaˍteˍhpanˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ shu haˉ pui baˬ pehˍ ve k'o, oˇ htaˇ le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw haˉ pui baˬ pehˍ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Pawˇluꞈ chi shu haˉ pui baˬ pehˍ paˍ ve aˉ poꞈ taˆ paˍ te ve k'o, aˉ poꞈ chaw te leh aˉ poꞈ chaw te leh haˉ pui g'awˇ leh haˉ baˬ pehˍ oˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve, ngaˬ kaꞈ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ k'o Pawˇluꞈ chi kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la leh hk'aˬ hk'e k'oˆ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ daꞈ shiˍ daꞈ laˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Oˇ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chaw maˇ cawˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ teˇ pawˆ htaˇ shu haˉ pui baˬ pehˍ kuiˬ ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh hk'e te ve k'o, Shaˍteˍhpanˍ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve, Yeˍsuˆ haꞈ jaˇ ve haˉ pui baˬ pehˍ kuiˬ ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh puiˉ te k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, a lo ngaˬ chi maˇ te cawˇ law, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha kaꞈ maˇ haꞈ ve k'oˆ leh Pawˇluꞈ chi chi hk'e awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh chi hk'e maˇ te chehˇ k'o, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ awˬ lawn k'o, peuˬ-a ve, caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon laꞈ sheh che leh k'ai chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ponˬ laˬ ve 2022 hk'awꞈ ngaˬ hui nyi ma maˇ sha ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ, Yeˍsuˆ hk'e le g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui cawˇ caˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ tawˍ laˇ ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpfuhˇ laˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi 2023 hk'awꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehˇ baˬ loˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh, hk'awꞈ suhˉ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ bon lawˬ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve maˇ te laˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ nyi a ve ngaˬ hui co e caˇ laˇ e maˆ bon lawˬ kuiˬ awˬ le. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ venˇbaˆ cawˬ e hpehˇ daꞈ mawˬ meh le, teˇ paˇ teˇ diˬ hpehˇ la, teˇ paˇ loꞈ e teˇ paˇ teˇ diˬ hpehˇ la, teˇ paˇ k'ai mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ hpehˇ leh awˬ bon yehˬ hk'aw hpehˇ, awˬ bon yehˬ baˬ paˇ gaˬ k'awꞈ g'awˆ hpfuhˇ k'ai ve law k'o, le. Hpehˇ baˬ tehꞈ tehꞈ mehˆ la hpehˇ teh ve ce law k'o, le, hpehˇ baˬ ve mehˆ hpehˇ teh ve ce law k'o, teˇ hkui gaˬ k'awꞈ g'awˇ pfuhˇ k'ai ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e hpehˇ daꞈ maˇ hpehˇ daꞈ kaꞈ leh meuˇ k'o nyi ma zuhˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve law tehꞈ dawˇ leh, ceh hk'awꞈ chi ve maˇ te laˇ ve mehˍ laˇ. K'awꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ k'ai leh ngaˬ hui hpehˇ daꞈ ve k'oˆ chi hk'a dehꞈ hpehˇ daꞈ ve law tehꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ tawˆ la k'awꞈ cawˬ la law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a lawꞈ lawꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ cawˇ caˇ leh te tuˬ yoˬ. Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ponˬ laˬ ve yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ ceuˬ maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ hpehˇ baˬ taˍ ve, leuˇ baˬ taˍ ve, cheꞈ naˍ mehˍ le. A lo, ngaˬ maˇ te yaꞈ yaꞈ ve k'o, hk'e ngaˬ hk'e te laˇ ve k'o, nawˬ chehˇ chehˇ leh shu oˉ k'oˍ teˇ hk'e ca laꞈ tsuhˇ peuˬ teˇ hk'e ca vaˇ keu leh shu nawˬ htaꞈ tuˬ k'o teˇ hk'e vaˇ laˇ leh naˍ leh nawˉ-e chu te toˇ ve cawˬ a cawˬ a le. Awˬ lawn k'o ngaˬ g'uˇ suhˍ shu a teˇ hk'e ca vaˇ keu a pa taw chaw vaˇ laˇ ve nawˉ-e cawˬ a k'oˆ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ shu a kaꞈ maˇ dawˇ dawˇ-e. Nawˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ leh nyi ma daꞈ jaˇ ve awˬ shu hk'aˇ shu laˬ leh htaꞈ tuˬ k'o teˇ hk'e hk'a laˇ leh nawˬ nawˉ-e chu te ve cawˬ. Po htawˇ yawˇ a kaꞈ ngaˬ maˇ yaꞈ, ngaˬ chi hk'e maˇ te ve kaꞈ cuˬ keu laˇ ve ce nawˉ-e a lo, ca leuˇ maˇ g'a chi lehˬ chi ve na-e kaꞈ puiˉ nyi ma hk'aw k'oˆ leh hk'e laˬ ve k'o, awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ maˇ te yaꞈ shu ngaˬ hui maˇ te yaꞈ laˇ ve law. Chi pa taw hpehˇ maˇ g'a ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi 2023 hk'awꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ le. G'uiˬsha haꞈ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ dawˇ law ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cawˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai le. G'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai, taˇ dehˬ taˇ jehˇ chehˇ le. Leh ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ, hk'aˬ laˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tiˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha shiˍ daꞈ tuˬ ve ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha hk'aw uiˍ la tuˬ ve ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui baˬ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui chiˇ nyi leh g'uˇ suhˍ hkui peꞈ tcuh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ leuˉ leh g'a ve awˬ hk'aw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ haꞈ ve pa taw nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, laˬ tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˍ laˇ ve pawehˇ ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ le.